Olá, ha'u avó Lafaek. Imi hotu di'ak ka lae? Ohin ita hasoru malu atu ko'alia kona-ba kuidadu ba inan sira. Kuidadu ba inan sira nu'udar seksaun dahuluk husi pakote Família Saudável, Família Kontente. Olá, avó. Ami hotu di'ak. Obrigada mai vizita ami-nia komunidade atu ko'alia kona-ba kuidadu ba inan sira. Di'ak. Ha'u mós kontente bele mai hasoru ita-boot sira. Hanesan imi hotu hatene katak, ohin ita sei ko'alia kona-ba kuidadu ba inan sira. Imi balu iha pergunta? Sin, avó Lafaek. Ami barak mak foin isin-rua ho oan dahuluk. Karik avó iha konsellu ruma mai ami? Agora daudaun, iha ita-nia rain, ha'u haree família barak mak hahú moris saudavel no kontente. No ita-boot sira hatene saida mak ha'u haree? Bebé foin moris ne'ebé saudavel, sira-nia inan sempre rona didi'ak konsellu husi pesoál saúde. Hahú kedas husi momentu isin-rua. Inan sira-ne'e hahú kuidadu sira-nia an didi'ak liuhusi konsulta durante isin-rua, partu iha fasilidade saúde, no konsulta hafoin partu. No mós, han hahán ne'ebé iha nutrisaun di'ak durante isin-rua no durante fó susu. Tanba sira hatene katak sira-nia bebé sei moris saudavel bainhira inan mós saudavel. Kuidadu saúde saida de'it mak ami sei hetan bainhira halo vizita durante isin-rua? Bainhira halo vizita durante isin-rua, inan sira sei hetan kuidadu saúde husi pesoál saúde hanesan tuirmai. Tetu todan iha kada vizita konsulta durante isin-rua. Durante isin-rua, inan nia todan sei aumenta. Sukat altura iha vizita konsulta durante isin-rua dahuluk. Sukat liman kabun leten atu hatene inan nia estatutu nutrisaun. Koko inan nia tensaun iha kada vizita. Sukat inan nia altura fundus uterina. Halo teste laboratóriu ba inan isin-rua hanesan teste raan no urina. Teste hirak-ne'e sei halo iha vizita konsulta durante isin-rua dahuluk. Koko bebé nia fuan iha kada vizita. Inan sei hetan imunizasaun TT durante isin-rua. Imunizasaun ne'e sei prevene ita-nia bebé husi moras tetanus. Pesoál saúde sei fó ai-moruk aumenta raan ba inan isin-rua sira atu prevene inan isin-rua husi raan menus ka anemia no halo bebé nia kakutak dezenvolve ho di'ak. Halo konsulta durante isin-rua ho pesoál saúde mínimu dala haat. Kuidadu saida de'it mak ami presiza halo loroloron iha uma? Kuidadu importante ne'ebé inan isin-rua presiza halo loroloron iha uma mak hanesan: hariis ho sabaun mínimu dala rua loroloron. Kose nehan loron ida dala rua. Dadeer hafoin matabixu no kalan hafoin han kalan ka molok atu toba. Halo kuidadu ba susun-matan no tenke hamoos susun-matan beibeik. Deskansa barak, mínimu oras 1 hafoin han. Husu família atu ajuda halo servisu todan ka servisu uma laran nian. Toba iha moskiteiru laran atu prevene malária no dengue. Bainhira isin-rua fulan haat, komesa hamaus ita-nia kabun no ko'alia ba bebé iha kabun laran, atu estimula bebé nia dezenvolvimentu inísiu. Bele halo relasaun seksuál durante isin-rua, maibé presiza husu pesoál saúde kona-ba relasaun seksuál ne'ebé seguru. Kuidadu ita-nia saúde no ijiene pesoál loroloron durante isin-rua. Hahán saida mak di'ak liu ba inan isin-rua sira ne'ebé bele halo inan no bebé saudavel? Inan isin-rua sira la'ós han de'it ba sira-nia an, maibé ba mós bebé ne'ebé iha sira-nia kanotak. Tan ne'e, sira presiza han barak no han hahán oioin, no halo tuir mensajen importante kona-ba nutrisaun ba inan isin-rua hanesan tuirmai. Han hahán ka refeisaun estra iha kada loron. La iha hahán ne'ebé mak lulik ka bandu ba inan isin-rua. Asegura han hahán oioin. Manu-tolun, koto, na'an, ikan, ne'e di'ak atu han. Mínimu han dala ida kada loron. Hahán hirak-ne'e presiza ba bebé nia kresimentu. Karik na'an no ikan hirak-ne'e susar atu hetan, bele troka fali ho han koto, ervilla, fore, ka produtu husi fore-keli, ezemplu, tahu ho tempe. Asegura katak ita-boot han hahán ne'ebé mak te'in ho tasak didi'ak. Hemu ai-moruk aumenta raan no ásidu fóliku atu prevene anemia durante isin-rua. Uza masin iodu atu ajuda bebé nia kakutak no isin atu dezenvolve ho di'ak. Hemu ai-moruk lumbriga musan ida atu prevene anemia durante isin-rua iha trimestre daruak. Deskansa pelumenus oras 2 kada loron, no labele halo servisu todan durante isin-rua. Asegura katak inan han ai-han ne'ebé riku ho proteína durante isin-rua. Ami rona katak inan isin-rua bele hetan mós sinál perigu. Maizumenus sinál perigu saida de'it mak baibain akontese ba inan sira? No saida mak ami tenke halo bainhira sinál perigu ne'e mosu? Loos duni. Inan sira dala ruma bele hetan sinál perigu durante isin-rua. Sinál hirak-ne'e mak hanesan tuirmai: raan fakar, isin manas maka'as, bee manas fakar, molok loron ka data atu partu, muta hela de'it ka lakohi han ka la han liu, bebé ladún book an ka la book an liu, ain, liman ka oin bubu, ho ulun moras, no konvulsaun. Lori lalais inan ba fasilidade saúde, maski mosu sinál perigu ida de'it husi sinál perigu durante isin-rua ne'ebé temi ona iha leten. Oinsá ha'u bele asegura katak ha'u-nia família iha planu preparasaun ne'ebé di'ak ba partu, atu nune'e ami hotu bele prontu molok ami-nia bebé moris? Atu halo planu preparasaun partu ne'ebé di'ak, ita-boot sira presiza husu ba parteira ka médiku kona-ba ita-nia data konsulta durante isin-rua no data estimasaun partu. Deside atu partu iha fasilidade saúde ka iha uma ho pesoál saúde treinadu. Halo diskusaun ho pesoál saúde sira oinsá atu ba fasilidade saúde no bele kontaktu ambulánsia, fasilidade saúde, polísia, pesoál saúde, no seluk-seluk tan. Prepara sasán ne'ebé presiza atu lori ba fasilidade saúde bainhira atu partu, hanesan tuirmai: roupa ba bebé ho inan, termus, osan ba nesesidade ne'ebé mak urjente. Informa ba família sira atu prontu hodi fornese raan bainhira iha kazu ne'ebé mak presiza transfuzaun raan. Halo diskusaun ho pesoál saúde kona-ba ita-nia planu partu no espasu oan ka planeamentu família. Halo diskusaun ho pesoál saúde kona-ba planu partu. Tansá mak inan sira presiza ba partu iha fasilidade saúde? Ida-ne'e pergunta importante tebes. Inan hotu-hotu presiza partu iha fasilidade saúde, atu nune'e sira bele partu ho seguru no moos. Tan ne'e, bainhira sinál partu hirak-ne'e mosu, tenke lori lalais inan ba fasilidade saúde. Kontrasaun regulár, kontrasaun beibeik no kleur, bee manas fakar. Bainhira to'o ona iha fasilidade saúde, médiku ka parteira prontu atu ajuda bainhira inan atu partu. Inan tenke hela iha fasilidade saúde bainhira atu partu to'o bebé moris. Karik inan sente atu sintina, hatete lalais ba parteira ka médiku. Durante partu, inan presiza haka'as an bainhira hetan ona instrusaun husi parteira ka médiku. Partu iha fasilidade saúde atu bele asegura partu moos no seguru. Iha ami-nia komunidade, iha inan balu sei partu iha uma. Sinál perigu saida mak inan sira bele hasoru durante partu? Durante partu, inan sira iha risku ba sinál perigu hanesan tuirmai: bee manas, kór fo'er no dois, estika an ka konvulsaun, raan fakar, bebé nia liman, ain ka kaan mak sai uluk. Inan la iha forsa natoon atu haka'as an. Partu kleur no ho problema ka obstrusaun. Lori lalais inan ba fasilidade saúde, maski mosu sinál perigu ida de'it husi sinál perigu durante partu ne'ebé temi ona iha leten. Bainhira bebé moris ona, ita sei presiza bá nafatin konsulta iha fasilidade saúde ida? Loos, hafoin bebé moris, maski inan ho bebé saudavel hela, sira presiza bá nafatin fasilidade saúde atu halo konsulta hafoin partu tuir oráriu hanesan tuirmai: iha loron dahuluk, iha loron datoluk, iha loron dahituk ka semana ida, no iha loron 28 ka semana haat hafoin bebé moris. Karik bebé moris ho todan menus husi grama 2500, ka iha moras ruma hafoin moris, tenke halo konsulta liután iha loron daruak, iha loron 14, ka semana rua hafoin bebé moris. Inan tenke hetan kuidadu hafoin bebé moris husi pesoál saúde atu ezamina raan fakar, suporta fó susubeen-inan ba bebé, maneja komplikasaun, inklui refere ba fasilidade saúde karik nesesáriu. Hetan konsellu kona-ba sinál perigu no kuidadu iha uma. Maneja anemia. Promove nutrisaun. Promove uza moskiteiru, tetu todan, no koko tensaun. Konsulta kuidadu hafoin partu ba inan no bebé foin moris ho kondisaun normál mínimu dala haat. Oinsá inan sira kuidadu sira-nia an no sira-nia bebé hafoin partu? Hafoin partu, inan sira presiza asegura katak sira-nia an no sira-nia bebé moos nafatin. Inan sira presiza troka pensu bebé, kose nehan dala rua loroloron, hariis dala rua loron-loron, fase liman ho sabaun bainhira atu kous bebé, atu fó susu ba bebé, no hafoin hamoos bebé nia kidun. No mós, ijiene importante tebes ba bebé foin moris tanba bebé foin moris fasil atu hetan moras tanba impaktu husi bee ne'ebé la seguru, ijiene no saneamentu ne'ebé la di'ak. Bebé foin moris sei dezenvolve ho di'ak bainhira nia hetan kuidadu iha ambiente moos ne'ebé ajuda prevene infesaun. Presiza asegura ijiene ba inan no bebé hafoin partu. Ohin avó esplika katak iha sinál perigu durante isin-rua no durante partu. Iha mós sinál perigu hafoin partu ka laiha? Loos. Iha mós sinál perigu ba inan hafoin partu hanesan tuirmai: depresaun, hanesan tanis ne'ebé la iha razaun no lakohi kuidadu nia bebé. Isin manas. Sente kabun-kidun moras. Oin, liman ka ain bubu. Akompaña ho ulun moras ka estika an ka konvulsaun. Susun-matan kanek, ou susun kulit mean ka mastitis. Raan fakar maka'as husi dalan moris. Raan mutin dois sai husi dalan moris. Lori lalais inan ba fasilidade saúde, maski mosu sinál perigu ida de'it, husi sinál perigu hafoin partu ne'ebé temi ona iha leten. Kuidadu saida mak inan sira presiza tan, atu asegura katak sira ho sira-nia bebé saudavel durante tempu fó susu? Kuidadu seluk mak inan presiza durante tempu fó susu mak hahán no deskansa. Durante fó susu, inan presiza halo tuir mensajen importante tuirmai. Han hahán estra rua kada loron. Han ai-han haburas no ai-han fó forsa loroloron. La iha hahán ne'ebé bandu ka lulik ba inan durante fó susu. La iha ai-han ka dieta espesiál ne'ebé presiza atu fornese susubeen ho kualidade no kuantidade natoon. Inan fó susu presiza deskansa durante loron. Durante fó susu, inan labele hemu tua no labele fuma. Asegura katak inan han ai-han ne'ebé riku ho proteína durante fó susu. Iha tan informasaun seluk mak ami presiza hatene? Loos, ikusliu, hafoin partu, inan sira presiza hemu mós suplementu balu hanesan tuirmai. Hemu ferru, ásidu fóliku, musan ida kada loron, durante loron 90 hafoin partu. Hemu ai-moruk Lumbriga, musan ida kada fulan 6. Suplementu ferru, ásidu fóliku, ajuda prevene moras anemia ka raan menus ba inan hafoin partu. Obrigada, avó Lafaek, ba informasaun hotu-hotu. Ami mós sei hatutan informasaun ne'e ba ami-nia maluk sira seluk, nune'e ami hotu hamutuk bele hadi'a saúde inan no oan iha ami-nia komunidade. Obrigada barak mós, tanba imi hotu rona ona informasaun no konsellu importante kona-ba kuidadu ba inan sira durante isin-rua, partu, no hafoin partu ne'ebé ha'u hato'o ona. Agora, ha'u atu fila fali ba fasilidade saúde. Karik ita-boot sira sei iha tan pergunta ruma kona-ba kuidadu inan sira, bele husu ba pesoál saúde ne'ebé besik. Pesoál saúde sira sei kontente atu ajuda imi. No importante ba imi atu hanoin nafatin katak família saudavel, família kontente. Até hasoru malu iha tempu tuirmai.